الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا इस आयत का तर्जुमा है कि यकीन अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि तुम ayetin meali şöyledir. Şüphesiz Allah size emreder. Siz emanetleri onların ehillerine verin. Ve insanlar arasında karar verdiğiniz zaman insaf ile karar verin. Allah-u Teala'nın size nasihat ettiği ne güzeldir. Çünkü Allah çok dinleyen ve çok görendir. Bu yıl bütün cemaatlerin bildiği gibi cemaat arasında seçim yılıdır. Her 3 sene sonra seçimler olur. Amirler, prezidentler, sadırlar ve diğer görevliler seçilirler. Bazı cemaatlerde bu seçimler başlamıştır. Büyük cemaatler arasında, büyük cemaatlerde intihab meclisleri önce seçilir ve onların seçimleri olur. Bu meclis intihabları daha sonra kendi görevlilerini seçerler. Kısacası cemaatin yönetsel işlerini yürütmek için her nerede bu seçimler gerekliyse orada bu işi güzel bir şekilde yapabilmemiz için görevlilerin hakkını veren görevlilerinin hakkını vermek için en uygun insanların seçimi gereklidir. Ve bu da o kadar önemli bir konudur ki Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de bu konuya müminlerin dikkatini çekmiştir. Ve detaylı olarak beyan etmiştir. Sizler ne gibi görevlileri seçmelisiniz diye ve görevlilerin dikkatini çekmiştir. Yani görevlerde bulunmak önemli değil. Aksine onun hakkını vermek gereklidir. Ve hak eda etmemek neticesinde Yüce Allah-u Teala öfkelenir. Onun öfkesini kazanırsınız. Bu ayet demin okuduğum ayeti kerime de bu konu beyan edilmiştir. Bu konuda ilk görev seçim verenlerin hakkıdır. Onların görevidir. Bu bir emanettir. Onun için sizin gözünüzde kim en uygun ise onun lehine oyunuzu kullanırız. Bu
araştırma yapmadan önce insanlar भी है कि नहीं ki जिसके हक में तुम वोट दे रहे हो या तो वोट देना चाहते हो oy vereceğim insan buna ehil midir, değil midir? Oy vermek istediğiniz kişi bu göreve ehil midir? Bunun bu görevin hakkını verebilme yeteneği de var mı? Yoksa yok mu? Ne kadar büyük bir insana görev verilirse जमा हुए हैं verilmek üzere siz Amirül Mu'minine fikir veriyorsanız ve onun için ये नहीं toplanmışsınız, aynı şekilde dua etmeniz gerekir. Bu değil ki ben bunu seviyorum, buna oy verelim. Yahut या फलां filan kişi benim akrabamdır, ona oy verelim. Yahut filan benim ailemdendir, şehittir, yahut çavdiridir, seyyiddir, pathandır, rajputtur. Onun için ona oy verelim. अहदेदार मुंतखब करने की राह Hayır, hiçbir aile ve kast görevlileri seçmek için işe girmemeli. Allah-u Teala क्यों तुमने सही काम नहीं किया soru soracak, yalnız görevlilere sormayacak. Siz niye görev iyi yapmadınız diye. Aksine पूछे जाएंगे oy verenlere dahi तुमने sorulacak. अपनी siz राय niye का हक सही तौर पर इस्तेमाल नहीं Sizler अल्लाह ताला ने oyunuzu en iyi şekilde kullanmadınız diye. Allah-u Teala soracak. अल्लाह का ना Yüce Allah ayetin sonunda şöyle demiştir. İnnallaha kana semiyen basira. Allah-u Teala çok dinleyen ve çok görendir. कि अगर तुम्हें किसी के बारे में Bu oy verenler içindir. Eğer biriniz hakkında gerçek bilginiz yoksa o zaman Allah-u Teala'ya dua edin. Ya Rabbi, वोट डालने की मुझे तौफीक senin gözünde en uygun kim ise एक नियत से की गई ona oy vermem bana nasip et. ताला Ve iyi niyetle yapılan bu duayı Allah-u Teala semi ve basir olan Allah, कि अल्लाह ताला dinleyen ve gören Allah mutlaka bu duayı kabul eder. तुम्हारे Allah-u Teala der ki Allah-u Teala basirdir, yani en iyi görendir. ताला को O sizin amellerinizi en iyi şekilde görmektedir. Allah-u Teala वो दिलों के iyi aldatamazsınız. की पताल तक से वाकिफ है O kalplerinizin बस जब मोमिनीन की derinliklerinize kadar görebiliyor. दुआएं Onun için müminlerin toplu cemaati Allah-u Teala'dan dua ederek तो फिर अल्लाह ताला görevlileri seçiyorsa मोमिनीन का o zaman मददगार भी हो जाता है Yüce Allah müminlere yardım eder. जमाती निज़ाम में तो हमारी ये रवायत है कि हर काम से पहले हम Cemaat nizamında dahi bizim bir geleneğimiz vardır. Her işten önce biz dua ediyoruz. Dua ile işe giriyoruz. खालिस होकर Seçimden önce dua yaptırılır. इंतखाब Eğer haliseten की जाए Allah-u Teala'dan अल्लाह ताला फिर fikir yardım alarak oy verilirse o zaman Allah-u Teala insana lütuflarını indirir. अपने वोट की अपने राय Onun की için her oy veren kendi किस्म की oyunun हर किस्म के önemini anlasın ve रुझानात her çeşit या ज़ाती kişisel पसंद और ज़ाती ताल्लुकात से eğilimleri ve जिस काम के लिए kişisel alakaları ve अपनी राय दें। hangi iş için bunlardan üstün çıkarak hangi zatın seçmek istiyorsanız onun lehinde oy verin. Eski Ahmediler biliyorlar. Yeniler dahi bilmelidirler राय दी जाती है ki seçimlerde फैसला oy verilir. Fikir ileri sürülür. Kesin karar बाज दफा Amirül Müminin halife tarafından verilir. राय के बावजूद Bazen biriniz lehinde यहाँ पर insanların oy çokluğuna rağmen bazı sebeplerden dolayı başka birisi oy göreve getirilir. मुकामी अहदेदार Şunu da iyi bilin ki दूरी bazı yerel seçimlerin seçiminde onun onaylanması कवायद की इजाजत देते हैं merkez verir. Ve yasalar ona izin verirler. राय से इख्तिलाफ का वो हक रखता है लेकिन Oy उमरा को hakkına ihtilaf hakkına sahip olur. चाहिए Ancak amirler genellikle और ये बात buna saygı göstermelidirler नोट कर लें oyların çoğuna.
ve और यूरोप के not edin. Özellikle और अमेरिका कनाडा ऑस्ट्रेलिया İngiltere ve Avrupa'nın ülkeleri के ve Amerika ve Kanada, Avusturya ülkeleri मकामी इंतखाबात में भी बाज yerel seçimlerde dahi bazen मकामी इंतखाबात में नेशनल अमीर को yasalar izin verirler. अगर तब्दीली करना चाहे तो कर सकते Nasyonal amir हैं। जिन मुल्कों के मैंने नाम लिए हैं eğer o değişiklik yapmak isterse yapabilir. Ancak bu ülkelerin isimlerini saydım. Bu seçim için eğer bir değişiklik yapmak isterlerse önce bana sorsunlar. Buradan izin alsınlar, alacaklar. Kendileri değişiklik yapmayacaklardır. Pakistan ve Hindistan ve diğer ülkeler yasaya göre और हर मुल्क की जो नेशनल kesin kendi oylarını onaylayabilirler. Fakat her ülkenin nasyonal amilası उनकी बहरहाल ve diğer görevliler ली जाती है खलीफा वक्त से मंजूरी ली जाती है। buradan merkezden onayı alınır. Amirül Muminin halifeden onayı alınır. तो अब्दुल अमानात Bu ayeti kerimede इला अहलिहा to Abdul Amanat ये उहदे te ila ahleha denmiştir. बाज ओहदे या बाज काम ऐसे हैं Bu görevliler içindir. जो बगैर Bazı görevler öyle işler vardır ki नामजद करके स्पुर्द किए जाते ki seçim olmadan हैं। सेक्रेटरी रिश्ता आता है इसका होता direkt olarak atamalar yapılır. या बाज शोबों में बाज लोगों को काम तफवीज किए जाते हैं Bazı şubelerde तो अमीर जमात bazı insanlara görev verilir. Amir cemaat yahut sadr cemaat अगर किसी को ऐसे काम देते हैं तो सिर्फ yahut ilgili sekreter birisine bir öyle görev yaparsa kişisel beğeni ile vermesinler. Aksine cemaat üyelerini iyi bir şekilde araştırsınlar ve ondan sonra araştırarak onlardan en iyi hangisi ise ona iş vermeliyiz. और Yoksa में नापसंद। bu लेकिन अगर कोई अपने İslam'da bu beğenilmeyen bir iştir. को कोई काम Ancak eğer birisi kendi dostunu yahut akrabasını bir iş veriyorsa तो फिर बाज लोग ve zahirde o yetenekli ise o zaman bazı kimseler itiraz etmeye alışık olanlar फलां होता देते boşu boşuna itiraz ederler. Derler ki bu kendi akrabasına filan görev verdi. Onların itiraz etmemeleri gerekir. ओहदेदार का किसी अमीर का अजीज होना या करीबी होना Bir görevlinin bir amirin akrabası olması, उस शख्स को ona yakın olması bir günah değildir. Ki o günahdan इसलिए वादे कर günah neticesinde kendisini hizmetten mahrum edelim. Ben şu bakımdan bunu beyan ettim ki bazı kimseler tarafından bu gibi itirazlar bana da gelirler. इस आयत में Sonra Yüce Allah bu ayeti kerimede görevlilere demiştir. कि इंसाफ के साथ अपने ओहदों Fahkamu bil adl. İnsaf ile सर अंजाम दो। görevlerinizi अगर अदल ve size verilen işleri yerine getiriniz. खेश परवरी हो Eğer adalet yoksa, insaf yoksa कराबतदारी का लिहाज रखा जाएगा akrabaları या yakın tutarsanız yahut akrabaları yak tutarsanız और दूसरे से बिला जरूरत yahut bir görevliden boşu boşuna soru sorarsanız ve diğer kimseye sormazsanız o zaman adalet olmayacaktır. बरकत नहीं पड़ती। Ve adalet olmazsa फिर अच्छे नताज के o zaman iş bereketlenmez. İyi neticeler yerine kötü neticeler ortaya çıkar. Aynı şekilde yalnız görevliler söz konusu değil. Cemaatin her üyesi और फैसले उसके मुताबिक ile insafa dayalı ilişkimiz olmalı. कि फलां शख्स Ve kararlarımızı da ona göre vermeliyiz. Bu değil ki filan kişi या फलां filanın dostudur. Yahut filanın akrabasıdır. Yahut filan ailedendir. Ona başka türlü davranalım ve başkasına başka türlü davranalım. बेचैनी पैदा करती है। Bu eğer olursa o zaman bunlar cemaat arasında huzursuzluk yaratırlar. Aynı şekilde halife tarafından rapor için denirse o zaman güzel rapor vermeliyiz. तो
rapor istendiği zaman लेकिन खलीफा वक्त को अगर emir tahkumu bil adl तो खलीफा gibi olmalı ama amirül mu'minine yanlış rapor verirseniz और गलत फैसला करवा कर halife yanlış karar verecek ve yanlış karar verdirerek onu dahi खुद तो खरबानी günahkar yapıyorsunuz demek ki. Kendiniz tabii ki günahkar oluyorsunuz. में इन चीजों को Onun için daima cemaat işlerinde हर bunu gözlerimizin önünde bulundurmalıyız. Her iş, उसको इंतहाई सोच विचार कर और ईमानदारी से अदा करना her hizmet iyi düşünerek ve imanlı bir şekilde onu yerine getirmeliyiz. बल्कि Kısacası görevler दुआओं के साथ büyük bir sorumluluktur. जिम्मेदारी को निभाने की जरूरत है। Dualarla kendi sorumluluklarınızı yerine getirmelisiniz. वो तुम्हारी दुआओं को Allah-u Teala der ki खास तौर पर o semidir. Sizin dualarınızı kabul eder. Özellikle मुंह पूरा उतरने के लिए दुआएं की जाएं। तो Allah-u Teala'nın emrine göre hareket etmeye çalıştığınız zaman Allah-u Teala'nın yardımı mutlaka gelir. ताला जिस तरह राय देने वाले पर वोट देने वाले पर Allah-u गहरी Teala राय देने वाला है, nasıl oy vereni ओहदेदार पर भी उसकी गहरी iyi bir şekilde görüyorsa aynı şekilde जिम्मेदारियां नहीं निभाएंगे görevi de iyi bir şekilde görüyordur. और अगर अदल Eğer इंसाफ से फैसले नहीं sorumluluğunuzu करेंगे, yerine getirmezseniz, अगर अपने कामों eğer को adalet ve मुतहतला insafla करते हुए karar vermezseniz, बजा लाएंगे eğer işlerinizi onun işine vererek yerine getirirseniz, वो फरमाता है o zaman तुम पूछे भी जाओगे। Allah-u Teala her şeyi gören Allah der ki mutlaka size sorulacak. Mutlaka muhasebe edileceksiniz. O zaman korku yeridir. जिसके स्कूल कोई ना कोई खिदमत की जाती है, लोगों को बड़ी ख्वाहिश होती है Her kime bu görev veriliyorsa onun için ओहदों की, korku yeridir. पता हो उनको İnsanlar çok istiyorlar görev başında bulunmayı. और इसका हक Eğer अदा bunu न करने bilirlerse ki ne kadar büyük sorumluluktur की भी हो सकती है। ve onun hakkını vermemek neticesinde Allah-u Teala öfkelenebilir ve o ceza verebilir. दूसरों से बढ़कर O zaman her görevli दिन और रात इस्तिग़फ़ार en fazla diğer insanlardan daha fazla gece gündüz istiğfar eyleyecektir. कि वोट हासिल करने के बाद Her görevlinin bilmesi lazım. या Oy aldıktan sonra ओहदा की मंजूरी आ जाने Yahut के बाद वो आज़ाद नहीं होगी, onaylandıktan sonra इसे बंधन में बंद किया है, artık o serbest kalmamıştır. Aksine इसको ना निभाने की सूरत öyle bir या अपनी इस्तेदादों और सलाहियतों के görevin içine girmiştir ki yeteneklerinize göre अल्लाह ताला की नाराजगी लेने वाला भी हो। hareket etmemek neticesinde Yüce Allah-u Teala kendisiyle öfkelenebilir. सरकार ने Her görevli, जमात का हक भी अदा करना है और जमात का her cemaat üyesinin hakkını vermelidir. मजमूई Ve तौर पर cemaatin जमात भी हक अदा करना है, क्योंकि हर ओहदेदार को ये bir सोचना cemaat चाहिए olarak dahi hakkını कि मैं vermelidir. एक जमाती ओहदेदार हूं, Çünkü her görevlinin düşünmesi lazım. किसी भी किस्म की मैं Ben bir cemaatin görevlisiyim. जमात को ve हासिल कर सकती हूं, Benim herhangi bir जमात के zaafım काम करने वाली हो सकती है। cemaati etkileyebilir. Ya cemaatin ismini şey yapabilir. और फिर अपने Onun मुल्क कायम için करते हुए onu yerine getirmeli. दीनी हकूक Ve के daha साथ sonra साथ दुनियावी हकूक की भी मिसाल कायम करनी चाहिए। ये कोई dünya ile birlikte din konusunda da en güzel örnek ileri sürmeli. İnsan diyemez ki bu benim kişisel işimdir, yetkimdir, ben istediğimi yapabilirim. Cemaat ile bunun alakası yoktur. Ben istediğimi yaparım. कि उसकी जात भी Her görevlinin bilmesi lazım. जमाती मुफादात Onun zatı dahi şimdi her की konuda सोच है cemaate tabidir. और Onun için bu düşüncedir ki her görevli bunu हर böyle bir düşünce sahip olmalı ve bu düşünce sahip olanlar वालों को मुदखिल करना चाहिए। yahut oy verenleri seçmelidirler. Oy verenler bu gibi insanları seçmelidirler. Diğer kelimelerle bir görevli ओहदेदार ki बनाने takva bakımından daha üst seviyede ise अगर हमारा दावा ona görev vermeye çalışmalıyız.
Eğer bizim iddiamız bu zamanın imamını kabul ederek takvanın seviyesini yükseltmek ise की गई इमानतों का दूसरों से बढ़कर हक अदा करने का ये दावा है kendimize verilen emanetleri daha fazla hakkını veriyorsak, böyle iddiamız varsa o zaman cemaat görevlerimizi de en iyi şekilde yerine getirmeliyiz. Allah-u Teala der ki وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ Onlar अहदों का ख्याल रखें kendi emanetlerini ve बस ये हुक्म अल्लाह ताला का görevlerini en iyi şekilde yerine getirirler. Bu Allah-u Teala'nın emri. हर एक को अपने अपने दायरे में सामने रखने की जरूरत है Her insanı kendi dairesinde bunu göz önünde bulundurmalı her birimiz. खुद की गई इमानतों को अदा नहीं करना बल्कि Yüzeysel olarak kendisine verilen görevleri yerine getirmemelisiniz. Aksine derinlemesine bütün detayları göz önünde bulundurarak görevlerinizi yapmalısınız. अपने कामों में संजीदा Onun için seçim yapanlar dahi öyle insanları seçmelidirler ki işlerinde ciddi olsunlar. का तमाम तर Ve seçen insanlar dahi kendi sorumluluklarının कार लाते हुए hakkını bütün yetenekleri göz önünde bulundurarak vermelidirler. अहद जो किया है सब Dini dünyadan üstün tutmak sözünü verdik. En fazla görevliler buna bağlı olmalıdırlar. Hangi yüzeyde olursa olsunlar. Söylediğim gibi görev yahut hizmet arzusu çok insanda olur. Görev arzusu olmamalı. İslamiyet'e aykırıdır. Hizmet hissidir. जो खिदमत Onun eğer arzusu varsa o zaman hangi hizmet verilirse, hangi görev verilirse कि ये तमाम तर hizmet edenler, görevliler bilmelidirler ki अपने तमाम अहद bütün पूरा किए बगैर नहीं हो सकता और अहद किस तरह पूरे होंगे और verdiğiniz sözleri tamamlamadan क्या olamaz. मयार इसका होना चाहिए Ve ne gibi olmalı bu sözler ve nasıl onun seviyesi nedir? Bu konuda कि खुदा Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam der ki जिक्र फरमाया है Yüce Allah आयत करीमा bu ayet-i kerimede अमानात हैं zikretmiştir. आदहिम राउन وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ जो सिर्फ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ नहीं रखते जो नफ्स हमारा की शहवात पर गालिब आ गई Ki yalnız nefsinizin yüceliği budur ki ammarenin şehvetlerine üstün çıktılar ve onun hislerine zafer kazandılar. Aksine और तमाम Allah अहदों के ve onun mahlukatının bütün işlerini ellerinden geldiğince bütün görevlerini en iyi şekilde göz önünde bulundurarak takvanın ince yolları üzerinde yürürler ve mümkün olduğu kadar bu yol üzerinde yürürler. Dedi ki हैं रियायत रखने वाले ये लफ्ज burada raun kelimesi vardır, riayet edenler demektir. जहाँ कोई शख्स अपनी Arapça dil bilgisine göre किसी अमर की birisi en gücüne göre bir işinin en ince yollarını üzerinde yürüdüğü zaman bu kullanılır. उजालाना चाहता है Ve onun bütün उसका छोड़ना नहीं चाहता görevlerini yerine getirmeye çalışmak isterse o zaman dener. Onu hiçbir kısmını bırakmak istememektedir. Demek ki öyle müminler ki yeteneklerine göre तकवा का takvanın en ince yolları üzerinde yürürler ve takvanın hiçbir yönünü ki emanetler ve sözler ile ilgili hiçbir इस बात पर खुश şey boş bırakmamak istemektedirler ve onlar memnun kalmazlar ki ben अपने आप को अमीन समझें या emin ve sadikul ahd गलत करार दे दें बल्कि डरते emin emanet sahibi sayılsınlar उनसे कोई खयानत yahut ben doğruyum desinler. बस ताकत Ya hayır, korkmalıdırlar तमाम मामलात में ki hıyanet etmesinler. Onların kendi güçlerine göre bütün işlerinde dikkatli bir şekilde düşünürler. और इसी Öyle olmasın ki benim nefsinde bir bozukluk olsun. Ve bunun riayetinin ismi ikinci bir kelimeyle takvadır. Sonra der ki जो अपने मामलात में özet şu ki खुदा öyle müminler ki kendi muamelelerinde ister Allah ile olsun ister mahlukat ile olsun के इस खौफ से कि खुदा ताला के başıboş gezmezler. Aksine korkuyla gezerler. Allah-u Teala tarafından bir itirazın altına girmemeyi düşünürler.
kendi verdikleri sözü muhafaza ederler ve daima emanetleri ve sözleri araştırırlar ve takva ile onun iç durumunu görürler ki onların emanet ve verdikleri sözlerde bir bozukluk kalsın ve Allah-u Teala'nın emanetleri kendi ellerinde varsa bütün kuvvetler ve bütün uzuvlar ve can ve mal ve saygınlık vesaire bunları takva ile dikkatli bir şekilde kendi yerinde kullanırlar ve Allah-u Teala verdikleri sözü tamam sıdk ile mümkün olduğu kadar onu yerine getirmek için çaba sarf ederler. Aynı şekilde mahlukatın emanetleri ellerinde varsa yahut emanet emrinde olan eşyalar konusunda takva ile onlar hakkında karar verirler. Her daima takvayı göz önünde bulundurarak karar verirler. Gerçi o kararda zarar dahi görseler yine takvayı bırakmazlar. Dedi ki Mesih Maud Aleyhisselam, insanın bütün manevi güzelliği takvanın en ince yerleri üzerinde yürümektir. Takvanın en ince yolları manevi güzelliğinin en iyi güzelliğidir. Açıktır ki Allah-u Teala'nın emanetleri verdikleri sözü de riayet etmek ve baştan ayağa kadar bütün güçler Allah-u Teala ne kadar verdiyse gözler, kulaklar, eller ve ayaklar ve diğer kuvvetler, batini olarak kalp ve diğer kuvvetler ve ahlak, bütün bunları mümkün olduğu kadar en yerinde kullanmak ve kötü yerden bunları korumak ve bunların saldırılarından korunmak ve buna mukabil kul hakkını dahi vermek bu yoldur ki insanın bütün manevi güzelliği buna bağlıdır. Ve Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de takvayı libas olarak beyan etmiştir. Bu Kur'an-ı Kerim'in kelimesidir. Libas-ı takva. Bu manadır ki takva ile bütün güzellik elde edilir ve takva budur ki İnsan Allah-u Teala'nın bütün emanetlerini ve verdiği sözü ve mahlukatın bütün emanetlerini ve onlara verdiği sözlere riayet etsin. En ince yollarla onlara bağlı kalsın. Demek ki takva seviyeleri yüksek olmazsa o ana kadar kendi emanetlerimizi ve verdiğimiz sözlerin hakkını veremeyiz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi Yüce Allah'ın dahi hakları vardır ve kulların hakları dahi vardır ve bir görevi her iki emanetin yerine getirmelidir. Getiriyorlar da. Sonra dikkatinizi çekiyorum şu yöne, cemaat üyelerine ki onlar kendi görevlilerini seçmelidirler. Allah-u Teala'ya dua ederek her iki bakımdan emaneti ve verdiği sözlerin hakkını verenlere haklar hakkında oy veriniz. Onları seçiniz. Her bakımdan cemaatin takva seviyesi yüksek olsun. Her oy verenin takvası yüksek olursa o zaman durum bu olacak. Onun için cemaatin her üyesi kendisine bakmalı. Kendi seviyelerini yüksek tutmalı. Görevliler söylediğim gibi cemaat üyeleri onları seçecekler ve cemaat üyeleri seçilecekler. Onun için aramızda her insanda bir mümin olarak güzellikler olmalı ve özellikle görevliler de olmalı. Ben onlardan bahsedeceğim kısa olarak. Sözlere riayet etmek olarak sizin dikkatinizi şu yöne çekiyorum. Eğer cemaat içinde sözlere değer vermek seviyesi yüksek olursa o zaman görevlilerin dahi seviyesi yüksek olacak. Kulların hakları arasında zaaf varsa onlar kendi
sözlerini getirmemelidirler. Ve bunun neticesinde insanların haklarını verilmez. Bunun için eğer kendinize baskı yapmak eğer gerekiyorsa yapmalısınız. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi ve haklar vermelisiniz. Birçok iş sözleşmeler olur. İtiraz edenler hemen itiraz ederler. Ancak kendi işleri düzgün olmazlar. Ve bunun neticesinde toplumda fesat söz konusu olur. İslam barışsever bir dindir. Her ne kadar bunda ne kadar dikkat edildiyse aynı şekilde Müslümanlarda fitne örnekleri bulunmaktadır. Sözlerine riayet etmemek örnekleri. Ve bunun etkisi toplumda kaldıklarından dolayı Ahmediler üzerinde de vardır bir derece. Söz yalnız iş sözleri değil, her yerdeki söz. İşte dışta olsun, ister içte olsun. Yüzeysel olarak da dahi olabilir. Mesela evlilik bir anlaşması var. Buna da başkasını aldatırlar. Bazı kimseler cemaat işlerini güzel bir şekilde yaparlar. Daha önce de söylediğim gibi. Ancak evlerinde bunu yerine getirmezler. Bu da kendi verdikleri sözden yüz çevirmektir. Onları yerine getirmemektir. Ve Allah-u Teala katında cezaya değerdir bu iş. Allah-u Teala der ki İnna Allah'da kana anhu mas'ula. Her verdiğiniz söz hakkında mutlaka sorulacak. Allah-u Teala muhasebe edecek. Cevap soracaktır. Allah-u Teala hayırlı bir insanın bir alametini beyan etmiştir. Vel mufuna bi ahdim iza ahadu. Verdikleri sözü tamamen yerine getirirler. Onun için her Ahmedi eğer hayırlı görevlileri seçecek ise kendisini dahi muhasebe etmeli. Her yüzeyde. Ben hangi yüzeyde kendi sözümü yerine getiriyorum? Ne derece kadar kendi emanetlerin hakkını veriyorum? Sonra Allah-u Teala dedi ki güzel toplum için birbirinizin hislerinize riayet etmelisiniz. Onun için Allah-u Teala dedi ki وَلَا تَلْمِزُوا أَنفُسَكُمْ وَلَا تَنَابَزُوا بِالْأَلْقَابِ तुम एक दूसरे पर तान न करो और ना एक दूसरे को बुरे नामों से पुकारो. Birbirinize tan etmeyin ve kötü isim takmayın insanlara. Bunun detaylı anlamları vardır. Biz görüyoruz ki bazen bazı görevliler kendi hislerine dahi kontrol etmezler. Bazen işe için gelenler yahut kendi dostlarına dahi öyle şeyler anlatırlar ki his bakımından onları zedelerler. Bazen imanı zayıf olanlar görevli aleyhinde olurlar. Cemaat nizamından dahi bozulurlar. Allah-u Teala der ki la talmezu. Söylediğim gibi bunun değişik anlamları vardır. Mesela itmek, birisini mecbur etmek, birisini suçlamak, yanlış bir şekilde tenkit etmek, zaafı aramak bir insanın, kötü sözler söylemek başkasına. Ya birisiyle öyle konuşmak ki o da onun hoşuna gitmesin. Onun için eğer görevli bunlara riayet etmezse ve o görevli ve cemaat nizamı aleyhinde bu amele yapılırsa başka ne olabilir bunun neticesi? Aynı şekilde tenabazu bil alkab, Allah-u Teala dikkatimizi çekti ki siz başkasına öyle isimler kullanmadan her biriyle saygı gösteriniz. Bu güzel bir görevdir. Her insanda olmalı. Her mümin
şuna bağlı kalmalı ki onun karakteri toplumda sevgi toplumu yaratmalıdır. Ancak Allah-u Teala görevliler özellikle buna riayet etmelidirler. Sonra görevlinin bir özelliği bu olmalıdır ki cemaat mallarını özellikle dikkatli bir şekilde harcasınlar. Hiçbir şekilde israf olmamalı. Onun için özellikle fazla harcama yapan şubeler ve onların bütçeleri dahi büyüktür. Onlar yalnız kendi bütçelerine bakmamalıdırlar. Çaba sarf etsinler ki az masraf ile en fazla nasıl istifade edilebilir diye. Mesela ziyafet şubesi vardır. Langarhane vardır. Celsa salana vardır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın langarhanesi dünyada hemen hemen her yerde vardır. Ve Celsa salananın nizamı dahi yayılmıştır bütün dünyaya. Her iki şubenin görevlileri dikkatli davranmalıdırlar. Eğer bütçede yer varsa dahi araştırma yaparak en az harcama yapmalıdırlar. Ve bu emanetin hakkını vermek yolu da budur. En güzel yoldur bu. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam mal nasıl gelecek onu düşünmüyordu. Nasıl iyi harcayanlar nereden çıkacak onları düşünüyordu. Onun için görevliler ve amirler bunu göz önünde bulundursunlar. Sonra bir görevlinin bir özelliği şu olmalıdır ki her müminin bu güzel alametidir ama cemaat görevi birisine verilirse onların en fazla görevleridir ki boş işlerden, lağv işlerden, boş işlerden uzak kalsınlar. وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُورِدُونَ Onlar lağv işlerden çekinirler. Müminlerden görevlilerin seviyesi daha da yüksek olmalı. Her çeşit boş işlerden korusunlar kendilerini. Ya öyle meclisler olmasın, öyle sözler olmasın, boş sözler. Bazen görevliler dahi otururlar birbirleriyle ve diğerler aleyhinde söz sarf ederler. Onlarla alay ederler. Onlardan korunmalıyız. Ya öyle meclislere katılmalıdır görevliler. Orada din eğer dine riayet edilmiyorsa o meclise gitmemelidirler. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'dır ki bunun anlamı budur ki mümin ancak onlardır ki boş işlerden kendilerini ve boş alakalarından ayırırlar. Bu Allah-u Teala ile alaka kurmak demektir. Bunun sebebinde. Yani kötü işlerden uzaklaşmak Allah ile bel bağlamaktır. Takvanın seviyesi insanın o zaman kuvvetlenir ki Allah ile alakamız varsa ancak o zaman. Sonra Allah-u Teala der ki cimrilik hiçbir mümine yakışmaz. İsraftan korunsunlar görevliler. Tabii ki orta bir yol benimsesinler. Fakat bunun anlamı bu değil ki cimri olsunlar. Gerek varsa gerek varsa o zaman onu mutlaka göz önünde bulundurmalıdırlar. Bazı kimseler için para sarf ederler ve bazı kimselere vermezler. Görevlinin herkese karşı eşit davranması gerekir. Allah-u Teala özel olarak emir vermiştir. Bazen insan öfkelenir. Ancak öfkeyi basmalıdırlar. Cemaat görevi işi olursa o zaman ıslah için insanın öfkelenmesi gerekiyor bazen. Ama her küçük iş üzerinde öfkelenmek ve kendilerine çalışanların
insanlara saygı göstermemek bir görevliye yakışmaz. Bu kabul edilecek bir durum değildir. Olmamalıdır. हुक्म को सामने रखना चाहिए। Aksine güzel, iyi bir görevlinin Allah-u Teala'nın bu şu yönünü göz önünde bulundurması gerekir. İnsanlara अगर ओहदेदारों के ऐसे रवैये हों iyi huyuyla karşılaşın, ओहदेदारों के मुतालिक शिकायत mulaki olun. तो खुद बहुत खत्म Eğer bu durum olursa bazı cemaatlerden görevliler aleyhinde şikayetler gelir, bunlar gelmeyecektir. वालों के साथ Sonra şu dahi vardır. Kendileriyle birlikte çalışanlara iyi muamele yapmalıdır. और मतहत Cemaatin görevleri dünya maddiyatı dünyanın görevleri değil ki मतहत हो üst ve alt seviyesi düşünülsün. İster alta çalışan birisi olsun, bir his ile cemaatin görevlerini yapar herkes. Onun için üst görevde bulunanların kendileriyle birlikte çalışanlara dahi iyi muamele yapmaları gerekir. दुनियावी अफसरों की तरह Eğer hata varsa sevgiyle onlara nasihat etsinler. इस कदर रिटाई दिखा रहा है Maddiyatçı insanlar gibi değil. Eğer ama birisi inat ediyorsa ve cemaate zarar veriyorsa मुनासिब तरीके o से zaman करें या नहीं बाज आता तो फिर उससे काम न लें। onu uyarın. Uygun bir şekilde eğer yapmıyorsa o zaman ondan iş almayın. ऐसी फिजा पैदा नहीं होनी चाहिए Ve onu işten çıkarabilirsiniz. या काम करने वाले Ama öyle bir o toplum olmamalıdır ki bürolarda yahut iş yerlerinde kötü bir durum söz konusu olsun. के औसाफ में से मेहमान Görevlilerde en güzel ahlak vasıfları arasında bir tane de misafirlere saygı göstermektir. ओहदेदार को Bu da güzel bir ahlaklardan birisidir, vasıflarından. इज्जत और एहतराम से मिलना चाहिए। Görevliye gelen, onun bürosuna gelen her birisine saygı göstermeliyiz. अगर दफ्तर Ve में saygı bir şekilde ona oturtmalıyız. Bu önemlidir. ये Birisi büroya geldiyse मुंतखब ओहदेदार ayağa kalkarak onunla mulaki olmalıyız. जमात के कारकुनान के लिए भी जरूरी Bu ahlakta seçilmiş olan है। इज्जत ve cemaat görevlileri için vardır bu şartlar. Bununla insanın saygınlığı azalmaz, çoğalır. तवाज़ो और Sonra görevlilerin özelliklerinden bir tanesi şu tevazu ve acizdir, kibarlık. अपनी फितरत का खासा बनानी चाहिए। Ahmediler bunu genel hayatta da एक ओहदेदार को तो खास तौर kendi huylarının bir parçası haline getirmelidirler. Ama özellikle bir görevli अल्लाह ताला फरमाता है kendisi içinde bir kibarlık yaratmalı, aciz yaratmalı. Allah Teala der ki "Vela tamşe fil arze maraha." अपनी जमीन में तकब्बुर से मत चल। Siz yer üzerinde kibirli bir şekilde yürümeyiniz. अल्लाह ताला Genel bir insan için dahi तो जो लोग Allah-u Teala kibiri sevmez. अपनी खिदमत पेश कर रहे हों Onun için Allah-u Teala için bazı kimseler görev yapıyorlarsa onlar için bir saniye için dahi kibir, Allah-u Teala kibri sevmez. अपनाना चाहिए। Onun için bu güzelliği, bu özelliği bütün görevlilerimiz bunu benimsemelidirler. Ve her gelen ile kibar bir şekilde görüşmelidirler. खास तौर पर वो ओहदेदार Ziyaretçiyle. जिनके सख्त फैसलों का काम है, Şunu da unutmayalım, özellikle सुलह सफाई करवाने का काम है। karar yetkisine sahip olan görevliler. İnsanlar arasında barış sağlamak, ıslah komiteleri ve kaza ये अल्लाह ताला का ये हुक्म जो है Allah-u Teala याद रखना चाहिए कि एदिलु हुवा अक़रबुल bu emrini unutmamalıdırlar. इंसाफ Edelu huve akrabu littakva. बस हर फैसला इंसाफ पर होना चाहिए। Adaletli davranın, bu takvaya yakındır. Her insan adaletten yana olmalı. सामने आते हैं, मैंने देखा है İnsaflı olmalı. गहराई में जाकर Bazen benim önüme de bazı kararlar gelirler. इस तरह जिनके मुतालिक फैसले Detaylı bir şekilde bakmamışlardır. हो जाती है। Onun için hakkında karar verilenler hakkında huzursuzluk yaratır. Şeriatin emirlerine rağmen बारे में कोई शरीयत का वादे हुक्म है जिसकी बुनियाद पर फैसला किया है, verilen karar वो वादे eğer şeriatin açık emri varsa ona göre karar verildiyse yazmalısınız ये फैसला onu. किया है। Şeriatin emri budur, onun için ben ona göre bu karar verdim. Özellikle फिर ये भी जरूरी kaziler bunu iyi bir şekilde bilmelidirler. Sonra şu dahi gereklidir. जरूरतमंद और गुरबा हैं कि उनका ख्याल रखा जाए।
özellikle fakirlerin bulunduğu yerlerdeki onlara riayet edelim. Kendi imkanlarımıza göre onlara hak vermek görevlilerin görevidir. İlla bize rica gelmemeli. Bu da amirlerin ve prezidentlerin kendi görevidir. Büyük bir sorumluluktur. Her amirin, cemaat başkanının ve görevlinin tamuruna bil maruf ve tanhona anil munkar. Hayırı tavsiye etmek ve kötülükten alıkoymak insanları. Tamuruna bil maruf ve tanhona anil munkar. Daima her birimiz onu unutmamalıyız. Bu olamaz. Her görevli kendisini muhasebe etmeden, kendi sözünü ve işini muhasebe etmeden olamaz. Kendisinde Allah-u Teala'nın korkusunu yaratmadan olamaz. Takva yollarını aramadan olmaz ki Allah-u Teala dikkatimizi o yollara çekmiştir ve takva konusunda Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir yerde dedi ki yalnız birkaç hayır yapmak ve küçük işlerden uzak durmak takva değil. Her çeşit hayırı benimsemek ve en kötülüklerden uzak durmak takva budur. Onun için bu ölçülerdir. Bunları ele geçirerek hayırı telkin eden ve kötülüklerden uzak tutanlar olabiliriz ve emanetine hakkını verenler olabiliriz. Yüce Allah'a dua ediyorum. Allah-u Teala cemaat üyelerine, bütün görevlilere, seçilecek olanlar ve bana da Allah-u Teala emanetlerimi, verdiğim sözlerin hakkını veren kılsın. Allah-u Teala bize nasip etsin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.